unboxing mainan clay bikin ice cream single scoop. Pertama, aku ambil clay warna coklat dan aku mau bikin cone ice creamnya. Jadi ini aku bentuk kotak gitu, terus kemudian aku gores-gores supaya ada tekstur dari cone-nya. Terus kemudian aku gulung biar jadi cone ice cream. Nah sekarang kita bakal bikin ice creamnya. Aku pakai clay warna merah buat bikin ice creamnya. Ini aku bentuk satu lingkaran gitu. Terus kemudian aku tusuk-tusuk supaya bikin tekstur kayak ice cream beneran. Terus kemudian aku dekorasi ice creamnya pakai clay warna coklat. Aku tempelin mata sama mulutnya. Dan tara, jadi deh ice cream cone single scoop. Siapa mau?